بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Добрый день, уважаемые братья и сёстры. Мы взяли большую паузу, несколько месяцев наблюдали за тем, что происходит в нашей республике, за высказываниями разных политиканов по поводу земли. Даже оставив свои акции, митинги, пикеты, пресс-конференции против похищений, убийств, несудебных казней на территории республики, мы наблюдали за тем, что происходит. Остановились, прекратив свои акции, потому что некоторые политиканы в нашей республике начали говорить о том, что мы вместе с соседями, которые затеяли непонятную игру, где говорят, что чуть ли не вся республика Ингушетия, Малгобекский, Сунженский район принадлежат им. То, что происходит сегодня в нашей республике, то, что сегодня есть мы, я не буду представляться, я думаю, не нужно никому представляться. И так каждому понятно, кто я. И я не был бы никому известен, и меня не было бы, и не было бы моих друзей, соратников, которых теперь нет в живых, если бы у ингушей не была своя чёткая позиция, и у главы, первого президента Республики Ингушетия не была своя чёткая позиция по отношению к братскому вайнахскому чеченскому народу, который с первого дня чеченской войны чётко взял позицию, стал на стороне чеченского народа против, как это уже показалось здесь, в Кремле, против России. Первый шаг — это было открытие границ, когда были запущены сотни тысяч беженцев, несмотря на то, что десятки тысяч беженцев находилось на территории Республики Ингушетия с Пригородного района и города Владикавказа. Несмотря на то, что не могли ничем помочь, практически были в тяжёлом положении и со своими беженцами, ингушский народ смог сделать всё возможное, чтобы обустроить чеченских беженцев. Сегодня то, что происходит на нашей земле, то, что убивают, то, что похищают, то, что появились народные лидеры, которые восстали против этого беспредела, можно было бы сказать, это по вине чеченского народа. Нет, это по вине самого ингушского народа и по вине, и по чёткой мужской позиции первого президента Республики Ингушетия Руслана Аушева, который не только открыл границы, но и после того, как сотни тысяч беженцев оказались на ингушской земле, разные сотрудники разных спецслужб начали похищать молодёжь, чеченскую молодёжь с лагерей беженцев. Но и в это время первый президент республики Руслан Аушев заступился и не позволил проходимцам разных мастей похищать, вывозить, убивать и уносить чеченскую молодёжь. И все эти позиции по отношению к братскому народу привело к тому, что первого президента республики убрали, поменяли на проходимца, который дал полный карт-бланш спецслужбам, которые уже практически 10 лет, с 2002 года, измываются, издеваются над ингушским народом. Вот так чётко, ясно мы показали свою сторону по отношению к чеченскому народу, своё уважение, свои братские отношения по отношению к чеченскому народу, братскому мусульманскому народу. Дальше, продолжая свой разговор, я буду говорить на ингушском языке. Вайна тахан юкъе доаллаш дола хӀама, вай леладеш дола хӀама, вайна юкъе латташ дола хатар, вай дувцаш дола лаьтташ, вай леладеш дола хӀама нийса хӀама дац. Вай нохчий, гӀалгӀай къаманна тӀа ца отташ хӀама дац. Укх масийтта бӀаь шера хӀара 40-50 шу мел дола геноцид тӀалоаттадеш, метод кнута и пряника тӀалоаттадеш, вай къамаш хӀалакдеш боахкаш ба, вайна гуш да вайна тӀалатташ дола хӀама. Разные политикаш, политиканаш высказываться деш ба вай мехка доаллача хӀамах, вай лаьтташ дувцаш, тоам боацаш дола бусалба наха, вайнах къонахчоа дувцаш йоацаш мел долаш дола хӀамаш дӀа-хьа дувцаш, вай леладеш дола хӀамаш нийса дац, вайна юкъе доагӀаш хӀамаш дац, вай моастагӀашта белам ба вай леладер, къонахашта белхам бар из, къонахий хилча вай, моастагӀашта белам болаш, къонахашта белхам болаш хӀамаш да вай леладер, нийса доацаш дола хӀамаш да вай леладеш дола хӀамаш. ГӀалгӀай къамо нохчий къаман хьалаьца бола оагӀув первый дийнахьа денз, первый эскар нохчий мехка дӀачудодача дийнахьа денз царна первый байнаш болаш бола къонахий гӀалгӀай къонахий ба байнараш, нохчашта тӀаэтта. Нохчий къаман тӀаэтта, шоай бусалба вежарашта тӀаэтта. Цул тӀехьагӀа тӀом мел бода, гӀалгӀай къонахаш шоай денал, шоай къонахий хилар, шоай бусалба вежарий нохчех хеташ хилар дӀа мишта хьекхад, из са дувца дезаш вац, саг дувца дезаш вац. Из цу мехка Ӏочубаьхка нохчий боабеш, нохчий бераш, нохчий кхалнах боабеш баьхка болаш бола гӀазкхий эскара тӀабахка хиннаш бола генералаша хьадувцаш долаш да из, аз дувца дезаш дац. Первый тӀаэттараш гӀалгӀай болга, гӀалгӀаша тӀом мишта баьб, гӀалгӀай нохчий къаман тӀаэтта бӀу мишта байнаб, гӀалгӀаша фу леладаьд. Тахан хӀара истори, хӀара раз вай истори дӀа мел йода, гӀалгӀаша хьалаьцарга, гӀалгӀаша хьалаьца оагӀув ховш да, из дувца дезаш дац. Тахан политикаш-м а дацар аз, политиканаш яхаш бола нах бий, дукха ваху Абдурахманов, какой-то историк из села, хӀара саго оаш дувцаш дола къамаьлаш нийса къамаьлаш дац, оаш дувцаш дола хӀама нийса хӀама дац оаш дувцар. Шо къонахаш тӀом беча хана хье ларамашка ца дахаш, шоай исташ тихе, шоай тӀом беш бола къонахашца цхьана шо хинна даларе, шоай къаман гӀа а доаккхаш, шо лаьтта даларе, шоана ховргдар гӀалгӀай къамо шун оагӀув мел хьалаьцаб, гӀалгӀай къамо шоца цхьана дӀа а этта, шоана вошал мишта латтадаьд шоана ховргдар. Эггара хала шоана йолча хана, тхо дӀакъастаргда, тхо Россеца дац оаш аьннача хана, еррига бӀу е беррига эскар шоана духьал баьнна шо лотача хана хье, Грозне хьалкхаччалца лаьтта гӀалгӀай да аьнна оаха аьлча, из граница, из доазув хьахоадаяь, ер Ингушетия я аьнна, укх эрсий эскаро, укх гӀазкхий государстван паччахьо цу хана хинначо, из хьакъоастаде, хьаоттаде долча хана, шун моттиг хала, шун хьал хала долча хана, шу кӀалдиса долча хана, тхо политиканаш хинна, тхо ювсараш хинна, оаха моттиг дӀаоттаяь яларе, агӀ-нохчашка хьалкхаччалца тхо лаьтта хьалаьца, Ӏоховша йиш йолаш дар тхо, но тха паччахьо, тха къамо шуца баь лерхӀам, шуца даь вошал шоана ха деза, къонахий болча къонахашта, визза вайнах саг вола, нохчо волча къонахчоа из ховш долга, из кхетадеш волга тхо ховш да, къонахашта юкъе, бусалба наха юкъе, вайнаха юкъе, политикаши, политиканаши цӀера болабац цар, из бола вӀаштӀехьдаргдац. ДӀахо мел хиннаш дола хӀама, дӀахо мел хиннаш йола истори вайна ховш да, хиннар хов, тӀаэттар хов. ТӀом мел баь волаш вола, нохчий мехка тӀом баь, цӀа мел венаш вола зӀамсаг, цӀагӀа чулелхаш, ераш ваххабисташ ба, ераш террористаш ба яхаш, по сей день, тахан укх денна хьакхаччалца цига тӀом баь, шоай къаман, шоай бусалба вежарий, шоай вайнаьха къаман тӀаотта Ӏобаха бола кагий нах тха цига да ца хилара, ювсар мехка хьатӀаяра в 2002 году, цо хьаболабаьча дийша болх по сей день тха мехкара тӀом ца соцаш, тха мехка тӀом бодаш ба. Шун цига, алхьамдулиллахӀ, шоай моттиг хьалаьца, тӀом баьраш тӀем тӀа дӀабахачарна амнисти йийха, тӀом беш мел баьхкараш Ӏочубоалабаь, тахан шоай паччахьо шийна юхе дӀаоттабаь, шоай мехка хьалтоадеш доахк шо, тха мехка из хьаде, из хӀама хьаоттаде саг ца хилара, тха мехка хӀанз а тӀехьа бодаш латташ тӀом ба, тха мехка хӀанз а латташ хатар да, бахьан нохчий бехк ба аьнна, ала йиш яр из со политикан хилча, нохчий бехкаца, нохчий къаман бехкаца хьахинна хӀама да ер ала йиш яр. Со политикан вац, алхьамдулиллахӀ, со бусалба саг ва, со шун бусалба воша ва, бусалба мел волча сага бусалба воша ва, со вайнаьха саг ва. Бехк тха тхоай болаш, тха тхоай бусалба нахаца, шуца тха дог лазар хилар долаш, оаха пострадать даьд тахан. Из тхона хиннаш бола, тхона хиннаш дола зулам по сей день с 2002 года тха къаман тӀа латташ да. Тахан оаш дувцаш дола къамаьлаш, оаш дувцаш долаш дола хӀамаш нийса дац. Лаьтта хьанна дар, мичахьа да, мичахьа кхаччалца хьанна да, вай даьшта дика хов, вай боккхийча наха дика хов, вай дийшача наха дика хов. Шин паччахьа юкъе латташ долаш дола хатар царна, лаьтта даьккха, лаьтта царна, мехка даьккха, мехкаца къамашта юкъе, гӀалгӀай, нохчий кагийча наха блогашка, разные сайташка шоайла дӀахьедеш мел долаш дола, бехк мел долаш дола къамаьл нийса дац. Тахан дийца доацар, аьнна мел доацаш дола хӀама нохчий паччахьо аьннад, хӀирий тха вежарий ба, оаха хӀирашта тӀаэтта, гӀалгӀашта доккха хӀама да аьнна дехаш, даггара сайташка Ӏочудехкаш, листовкаш дӀахьатувсаш латташ, тахан доацар Ӏодетташ, бехк деш латташ цхьа уж ба, уж ба е вайна юкъе хатар дезараш, вайна юкъера вошал дӀадаккха дезараш, вайна юкъе моастагӀал чудола гӀерташ болаш бола нах ба уж тахан леладераш. ГӀалгӀай паччахьо дийца доацар дийцад яхаш, нохчий паччахьо дийца доацар дийцад яхаш, из юкъе юкъ ехка тахан из почва создать даьр, хьалха латташ волаш вола, шин мехка хьалха этта волаш вола шо ши да ва, оаш шино хьадоладаьча хӀаманца царна латташ да из, тахан оаш шино дӀакъоастадаь, оаш шино дӀадаккха дезаш дар из, тахан цу хӀаманца царна хатар хьаэтта, доацаш мел долаш дола хӀамаш дувца, шин къаман юкъе ехкаш латташ йола юкъ, йоккха юкъ. Тахан выступать деш бола политиканаш а, дувцаш дола хӀамаш а, доацаш дола хӀамаш, хила йиш йоацаш долаш дола хӀамаш да. Тахан саг вац-кх, тахан бекъабенна ба-кх ераш гӀалгӀай мехка. Тахан оппозиционераш бахар, мехка да ший гӀулакх деш ва оппозиционераш, даггара цунах латаш ба, цун мел волаш вола хьаким бийсанна тхо долча Ӏоухаш, ераш Даьла моастагӀий ба, ераш бохабе беза яхаш тхо долча багӀаш ба. Благоприятная почва я-кх ер тахан любой хӀама гӀалгӀай къаман хьаде аьнна шоана хеташ дале, политиканаш бий выступать деш бола. Царна доагӀаш да аз яхар, шоана хеташ дале, шо бакъ дац. Тахан тхона юкъе, тхоай юкъе хатар дале, оаха дӀа-хьа деш долаш дола къамаьл тхоашта юкъе латташ дале, сона тахан цхьацца хӀамаш мехка дас леладераш нийса хетац, цунна аз леладераш нийса хетац. Сона цунах къаман моастагӀа хет, цунна сох американский шпион хет. Мишта тайпа вале, са къаман моастагӀа сона цунах хете, са моастагӀа ва, са ва из. Са мехка да ва из. Со американский шпион вале, цунна ва со, со гӀалгӀа ва. Тахан со стороны моастагӀа хьатӀаэтта, са къаманца моастагӀал хьаоттадаьча метте, тхо декъаденна, тхо политически дӀаволлаш тхона беца проституткаш хинна, враг моего врага мой друг аьнна. Цхьан оагӀора моастагӀчун, тхоай моастагӀчоа хьатӀакхаьчача оагӀора даьнна, тхо дӀаоттаргда аьнна хеташ шо дале, дӀаотта, этим воспользоваться де дукха моменташ хиннай тха, тхо оттаргдац шоана, из оагӀув лоацаргьяц шоана. ЦаӀ хинна тхо мехкаца, тхо мехкаца долаш дола гӀулакх къоастадаь даллалца, цаӀ хинна тхо дӀаоттаргда шоана, дӀахо хӀарано ший лелабаь никъ лелабе ба, хӀарано ший леладаь, ший гӀулакх леладе да. Тахан ер къамаьл де лаьрхӀа, ер къамаьл дувца лаьрхӀа дацар тхо, хьежа дар тхо. Тхоай мехка да ва яхачун уллубаьнна лелаш бола къонахий ба яхаш бола, къонахий бацар уж, хьакимаш бий. Цар аргдацар хьога, цар дӀаоттаргвацар хьога, дукха ваху, не дукха ваху, хӀаравар ший-ший метте цар дӀаоттаргвацар хьога яхаш, хьежа дар тхо. Но уже кхалнах, кхы ала къонах воаца воацаш, кхалнах тӀаэтта, шоай мехках дувцаш дола, шоай мехках доацаш дувцаш долаш дола хӀамах тӀаэтта, кхалнах дӀаэттачул тӀехьагӀа, тхоай хӀама ала деза, тхо укх метташка дош ала деза аьнна хеташ, ер къамаьл деш да тхо. Тахан Рамзанага, Евкуров Юнус-Бекага, шиннега да дар оаха кхайкарал. Вай тахан мукъа политикаш хинна дӀаотта деза вай. Тахан мукъа созреть даь, вай мехка дола, вай къаман тӀалоаттадаь долаш дола хӀамаш ха деза вай. Цхьан юкъа са а долийташ, вайга са деллача хана, вай шин кога дӀаэттача хана, Ӏа кагди вай Ӏогора оттаде гӀерташ, хьадоагӀаш ма дий вай. Тахан на шаг вперёд хила деза вай, кхы вай гора оттадайта доацаш, кхы вай къаман хатар хургдоацаш. Дезал боабеш, ноаной белха боацаш, моарой боабеш, истий белха боацаш, бой дусаш, дезал белха боацаш, кхы вай мехка хатар чудоагӀаргдоацаш, вай мехка хьал дӀа а лаьца, тахан политически созревать деш, политически чӀоагӀа хулаш, тахан политикаш хинна дӀаотта деза вай, политически проституткаш хилари, политиканаш хилари, вайнах къаман, вайнах къонахашта, бусалба къонахашта доагӀаш дац. АлхьамдулиллахӀ, эггара хьалха Дала бусалба вежарий даь, бусалба гаргало лай вайна юкъе, цул тӀехьагӀа вайнах долаш цхьа мотт бувцаш, вайнах вежарий да вай, вайна юкъе ехкийташ йола юкъ, вайна юкъе вай дайташ дола къамаьл вайна доагӀаш дац, вайна юкъе эшаш хӀама дац, тахан вай моастагӀий, дуккха моастагӀий ба вай, тахан вай вежарал долаш, тха къам, тха хӀама, тахан шоай хӀама тоадаь, шоай мохк хьалтоадаь, тахан укх центре болаш бола хьакимашца, Россе паччахь латташ волча сагаца, тахан особо привилеги йолаш, шоай дӀаэтта, шоай къаман хьал тоадеш доахк шо. АлхьамдулиллахӀ, шун хӀама тоадалча, шун хӀама дика хилча, дика хета дезаш ва бусалба саг. Шун дика хилча, дика ца хетар Даьла моастагӀа ва, къаман моастагӀа ва. Тахан шун хӀама дика хилча, дика хета дезаш гӀалгӀай ба. ГӀалгӀай хӀама дика хилча, дика хета дезаш нохчий ба. Шун къаман юкъе ехкаш йола юкъ, оаш дувцаш долаш дола хӀамаш, оаш юкъе леладеш дола хӀамаш нийса дац, оаш яйташ йола выступленеш, хӀара с обоих сторон, шун мехкдас, нохчий мехкдас, гӀалгӀай мехкдас, оаш яйташ йола высказыванеш нийса яц. Цхьан истола тӀа Ӏохайша, алхьамдулиллахӀ, вай бусалба нах ма дий, вайна доагӀаш хӀама дацар аьнна, оаш шоай юкъе юкъ къоастае езар. Тахан нохчий мехкара проституци хьаенай, йовхар цо, из бахьан долаш леладу оаха леладер яхаш, оаш дувцаш дола къамаьлаш нийса дац. Цхьан нохчочо алалехь, цхьан нохчочо, тахан из нохчий паччахьо аьлча, нохчий паччахьага Ӏа дувцар фуд да, проституци хьолча хьаараяьннай аьнна, Нохчий паччахь тахан дӀаала, цу мехка болчарна, лелачарна юкъе саго аргдац аьнна хет сона. Тахан из аьннача хана Нохчийчоа алалехь, нохчий паччахьо алалехь, эггара хьалха проституци нохчашкара яьннаяц, проституци хьаяьр вай да, вайна юкъе хьаяьржай проституци. Кабинеташкара, Магасера хьаяьржай проституци аьнна, первый выступить даьр, первый къамаьл дӀадаьр со ва. Тахан оаш интернет хьайийле Ӏочухьожае, шоана гургда. Тахан вай цхьаь да, вай вежарий да. Кегавале оал, харцвале оал, ца ховш оал, ший дувцар бакъахьа кхеташ оал, ошибка еш саг вац. Не ошибается тот, кто ничего не делает, оал дий. Тахан пайхамараш ма дац вай, вай ошибкаш ца е, хӀарано ошибка ю, вай бусалба нах да вай, вай бусалба нах хиларца, тахан вай эгӀаздолхаш хила деза, эгӀазлачул дӀайоалаш хила деза вай бусалба нах дале, эгӀазло чуэлаш, шийна чулелаш вола бусалба саг, из бусалба саг вац, из бусалба хила йиш йолаш вац. Тахан хӀаравар ший низага хьежжа, ший хӀамага хьежжа болх беш ва, хӀаравар ший возможностага хьежжа болх беш ва. Тахан са низ чӀоагӀа бар-кх, са возможность чӀоагӀа яр-кх аьнна, ший бусалба веший, ший вайнаьха веший гӀулакх ӀотоӀадеш, ший вайнаьха веший гӀулакх кӀалдита гӀерташ волаш вола саг, из бусалба саг вац, из вайнаьха саг вац, из леладер нийса дац. Тахан шуга шиннега дехар дар са, вай къаман юкъе, вай шин къаман юкъе уже кегийча наха бар, кхалнах бар, шоай юкъе хатараш долаш, шоай юкъе дӀахьедеш мел долаш дола къамаьлаш хургдоацаш, оаш шинно цхьан истола тӀа Ӏохайша, чай молаш, шортига шоай вопрос решить яь, чӀархен телевидене Ӏохайша, тхона юкъе цхьаккха хатар дац, тхо вежарий да аьнна, оаш вопрос къоастайори, оаш вайна юкъера хӀама дӀадоаккхари, бакъахьа хетар сона. Дала иман, сабар лолда шоана, вайна бусалба мел волча сага, Дала барт цхьа болба вай, Дала бусалба вежарий долда вай. Ассаламу Ӏалайкум.